Zeén niki Chakma Kada Youth United Association. Ibá ki? Añárattú jinis yián zana foribó bála gorí. Añára Bormat tákite ek farar mazé accílam, ek mahaldar mazé accílam. Añára bosóre 6 mace ek zagar mazé dol óitam. Añára bosóror mazé diyán id ek mosjidor mazé zaiyóre foritam. Zaga yiánor mazé añára zaiyóre hottó óile fottí ekzonoré dekítam. Aijja 9 bosór guzori giyói. Añára murubbi ókkol no dekí de bout asé. Adoror fuañijja fuain ókkol no dekí de bout asé. Gura gura báiyain ókkol no dekí de bout asé. Zeén niki añí no dekí, endilla onorá yó no dekó. Zeén niki uçé de youth generation zibá asé, ítara añáráre no siné, añára ítararé no sinir. Hoicca fuain ziín asé, iíne murubbi ókkoloré no siné. Gura gura zará uçér ítara tók de murubbi ókkoloré siníbo, farar hoicca fuaindóre uddá no siné. Añárar farar ekkán bonding accíl, bonding yián azi zargói. Añára zodi fanir mazé gaa bácai diyé fán gorí tákile hoddé óile, añára Bormar mazé accílam de nam yián azi zaibói. Añára Bormar mazé ekkán fara accíl, ziyánor nam Chakma Kada. Tumbúror mazé tákitam, jinis yián añárattú azi zaibói. Zeén niki bibinno zagar mazé, bibinno farar maincé endilla program iín 9 bosór agottú lóti yóre gorí yóre aiyér. Añárar mojburir zoriya, añárar na ettefakir zoriya, añára endilla uggúa program gorí no fari. Jinis iínoré guzori giyói de cómore fissá félai diyóre, muúntu aiyér de cómor yiánoré keéngorí yóre añára uzutor mazé aníyum. Añára murubbi ókkolor muk keéngorí saiyum, murubbi ókkole añárar muk keéngorí saibó. Kempot aiyóre bout murubbi ókkol mori giyói. Tarár muk añára no dekí. Zaibolla cúzuk no. Bekkúnottún sóori asé, duan asé, has asé. Honó uggúa murubbi mori giyói hoddé óile hoddé jonazar mazé zaibolla cúzuk no. Yiánolla bóli añára e program goijjí de sirif ettefak tákibolla. Honó moksud nái, honó fandar nái, honikiyé thiañ diyé de yó nái, honikiyáttu thiañ loiyum de endilla acá yó nái. Abar hoó zar, añára program ibá honikiyé añáráre goittó hoiyé de no. Honikiyé thiañ di goráiye de yó no. Honikiyé thiañ di mumike solai loi zaiyum de yían no. Sirif unity, ettefak tákibolla bóli, ador muhábbot tákibolla bóli program ibá gorá giyé. Añára sirif program ibá ekzonor mocuwara loiyóre goijjí de no. Macállah, añára prai 10-15 wán kempor mazé giyí, fottí ekzon loiyóre individually dol óiyi, face to face hotá hoiyí. Toi hás gorí honó ekkán hotá hoó foré no hoddé óile mobailorottu hoó za. Ehón technology zobana. Beggúnore ódot óiyore hotá hoó no foré, uggúa WhatsApp group create gorí dé óile, WhatsApp group or mazé hotá yián hoói dé óile, hár ekzone fúne. Kintu jinis yiánor value no táke. Ze jinis, ze hotá muúntu aiyóre face to face eye contact goríyore hotá hoói fare, jinis yiánor value táke dé. Ze niki uggúa maincóttun 5000 thiañ udár maigge, bolke manúic íbattún thiañ nái, añáttu thiañ nái hoité córmaibó, face to face de yíanolla bóli. Yíantu loriyóre, duhái mariyóre, ó bái, añí toré hoói no fari de añáttu thiañ nái. Kintu añáttu thiañ nái, añí toré córma hoói no fari de. Kintu face to face ziyán hotá hoiyé, yíanor dam asé, íte muúntu juab di no fare. Yíanolla bóli, onorár hañsé zaiyóre añára group ibá create goríbolla, fottí ekzonor górot giyí, fottí ekzon loi dol óiyi, onorá añáráre bála mocuwara diyó. Onoráre añár dilor bútottún cúkuriya. Onorá support goijjó bóli, onorá thiañ foicá diyó bóli, aziya uduggún farar manúic dol ói faijjí de. 9 bosór kiyólla dol ói no fari? 9 bosór fán añára no mani de. Honó ekzonor mana foribó, cóñço ók, dhoóñr ók, ettefaki ekkán rasta solaibar cómot mazé honó ekzonor mana foribó. Zeén niki ekkán noor mazé 10cúa sula lagadde óileyo, ekzone zodi súan dóijje dé óile noó yían solibó. Zodi súan tin zone dóijje dé óile, fañs zone zodi sula maredde óile noó yían gúribo. Yían dóra foredde ekzonottún, 10 zonottún sula mara foredde noó yían fas mumikká zaibolla bóli, mumikká kodom baráibolla bóli, ekzonottún ki gorá foredde? Súan dóra foredde. Yá yó añára jinis yían guzori giyé de zobanar mazé no gorí bóli, añára yían ujutor mazé aní no fari. Yíanottún ekkán sual uçí fare. Añára gura gura fuain program ibá goijjí, murubbi ókkol dhaki faijjí, zeén añára dhakí kúci goríyore, macállah, bicí kúci lage. Farar bout murubbi ókkol 8 bosór, 9 bosór bad no dekí, ítarare aziya dekír, macállah, bicí bicí kúci lage. Toi añára muúntu ki gorí faijjum? Añára zodi cesta gorí dé óile, muúmikká zaiyóre, aró manúic Ek zagar mazé aníyore dola ói faijjum. Aró bout manúic asé, program ibár mazé aái no fare, añára dhaki no fari, añárattú emon no accíl, hánar intezam gorí no faijjum de yíanolla bóli. Yían añárar komzuri, añárar yían bahaduri no, añára saitam bóli, aró cesta goittám bóli, ítara beggúnore dhaki faittám. Uggúa manúic ziyata zodi gúm giyé de óile, manúic ibáre seton goitté bicí muckil zagói. Zodi sóiyi sóiyi gúm giyé de óile, manúic ibáre seton goitté óite ekbar, óite duibar dhaka fore. Zeén niki añár dhákottún añár bodda gúm giyé, bodda uçó na, e hoiyóre zodi ibá gúm óiye de óile, futiya uçíre hoibó. Zodi íte setonor gúm giyé de óile, házar bar dhaki faribá de bodda uçó na. Óde de hú gorí óre gúm giyé fán gorí tákibo. Kiyá? Ibá setonor gúm giyé de, ibá asóle gúm giyé de no. Añára yó muúmikká zodi añárattún ibá solai rakíto mone hoó de óile, faijja maincóre ettefak rakíto mone hoó de óile, unity rakíto mone hoó de óile, añárattún setonor zibá gúm za asé, ibá no za foribó. Óile ekkuare gúm za foribó, setonor gúm za de ibá lagi zaile maincóre seton gorí dite beci muckil ói zagói. Ito already seton, ítare keéngorí seton goríba? Yíanolla bóli añárattún, añára muúmor thaim yíanore kodor goríyore, muúntun abar zibá program goijjóm, ibár mazé farar manúic beggín aníyore ek zagar mazé keéngoríyore dola goríyum, yíanor fikir gora foribó. Sói añára gura gura fuain, añára ki gorí faijjóm? Yíanolla bóli añáttu ekkán mesal dite mone hoór, honíkiye main no goríba. Zarar muúntun tíyaiyóre hotá hoiyúm bóli hoiyóre acá no gorí, endilla hotá ókkol ówa fore, honíkiye main no goríba. Murar mazé ekbare cóñço fiñára. Fiñára cóñço de yíanolla bóli oinno januar ziín asé ítara hár thaimor mazé fiñára loiyóre mozak goré. Uçá toré kiyólla banaiyé de? Tui ki gorí faribi de hoiyóre hár thaimor mazé oinno januar ókkole mozak goré. Útunor mazé ek din na murar mazé oin dóri giyói. Oin dóri giyói mottor januar ziín asé ín beggín duñri duñriyóre muúmikká zargói. Beggín zehón muúmikká zaiyóre ekkán sóra asé, sóra yíanor okule zaiyóre beggín tíyaiyé. Fiñára hoódde añára no zaiyúm. E hoiyóre sóra ziyán asé yár uottún uggúa ban asé. Ban íbar mazé faní asé. Fiñáraye beggín unity óiyore, ettefak óiyore, zaiyóre untú faní lo, oinor mazé aiyóre dhále. Faní lo, oinor mazé aiyóre dhále. Faní lo, oinor mazé aiyóre dhále. Dhoóñr dhoóñr januar ziín okultú tíyai de ki ítara hoódde, fiñára iínor matár mazé gilú nai néki, mogos nai néki, ítara ki oin nifai faribó de? Ítara iín ki goródde, ítara ki fool ói giyé de néki? Útunor mazé fiñáraye ekkán juab di. Ze juab fán añárar zindigi loiyóre, youth ókkolor zindigi loiyóre deserve goré. Útunor mazé fiñáraye juab dedde, aññí fiñáraye faní likúi faijjúm de no, e oin iín nifai faijjúm de no, bolke zedin history lekíbo duniya yíanor mazé, murar mazé oin dóijjil de, oin zole de yíanolla bóli zaiyóre, ar uggúa mura zaiyóre, toóñca sóiyar bútore tuáñrar namman uçíbo, kintu aññí fiñára óileyo añár namman kucíc goráiya bútore accíl de yían lekíbo. Yá yó añára gura fuainor dóliyo, añárar namman o zagar mazé uçíbo, añára na ettefaki goré de yár bútore accí de no, na ettefaki gorí dibolla hoiyóre program ibá goijjí de no, unity tákibolla goríyore goijjí de, yíanolla bóli añára cóñço óileyo, zeén niki history lekíbo, e zagar mazé añárar namman o oin saóiyar bútore no accíl, oin nifai de óiyar bútore tákibo. Toi añár hotá hoddúr, acá gorí onora añár hotáttun honó ekkán bec kom faiyé de óile añáre maf gorí diba. Aññí uggúa gura fua. Toi honíkiye main no goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.